Eccoci qua Io vorrei che Luca Alba fosse presente al... Sì certo, allo spoglio giustamente Ricordiamo cosa abbiamo fatto, ognuno di noi ha messo il nome della canzone che preferiva dentro una busta E adesso Letizia apre la busta, noi non sappiamo cosa hanno votato gli altri Io sì, io sì Ah tu sai cosa ho votato io? E beh no, forse so quello che ha votato lei, aspetta che chiamo Luca Alba perché... Eh beh sì dai aspetta Io intanto apri, apri la busta vai vai Oh, pronto? Luca? Eh? Stiamo per decretare il vincitore delle nuove proposte di San Jimmy Vabbè, già che sono le nuove proposte, va bene Dai però, non è che puoi essere... Ma chi c'è? Aspetta E' lo schifo lì Schifo cosa? Mafioso di merda di Alisei Leggo Vai Giuseppe Masia, ci sei tu Un voto Attenzione Giuseppe Masia, ci sei tu Due voti Non ho sentito l'italba Giuseppe Masia, ci sei tu Tre voti Ah, ahia Aspetta No, che schifo Giuseppe Masia Ai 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 Non l'ho sentito Luca Riso, cacca spacca Aia Uno Chi c'è un altro Giuseppe Masia, ci sei tu Aia Già cinque Aia Ma potremmo farlo dopo Giuseppe Masia, ci sei tu Vabbè, ha vinto lui, dai Luca Io direi che possiamo smetterla Luca Ancora Ancora Hai perso Luca Alba, da Milano Ce n'è uno Ma io lo denunico Lo dico Cosa vuoi dire ai tuoi fan Pochi No, no, sono tanti Marco Grande gusto ragazzi Grande gusto Adesso volevo mandare a fare in culo Personalmente Sto Masia Chi cazzo è Sto Masia? È quello che ha vinto È quello che ha vinto Però Luca, hai un amico Zitto un attimo Zitto, zitto Hai un amico Perché c'è un voto per te Tra di noi qualcuno ti ha votato Leggi la firma Leggi la firma Non c'è la firma Quindi Ladies and gentlemen Il vincitore del festival di San Jimmy Nuove proposte è Giuseppe Masia Ci sei tu Anche se il smell of the fire Era molto bello Erano tutte belle quest'anno Infatti era difficile La risentiamo? Vai Vai, vai, vai Insomma Chiudo gli occhi Ci sei tu Li riapro Ci sei tu Se sorrido Ci sei tu O se piango Ci sei tu Torno a casa Ci sei tu Alle sette Ci sei tu Ogni istante Ci sei tu Se fa caldo Ci sei tu O se piove Ci sei tu Tuona forte Ci sei tu C'è la neve Ci sei tu Vado in bagno Ci sei tu In cucina Ci sei tu Esco fuori In cantina Sei sempre in mezzo ai coglioni Capolavoro Sei sempre in mezzo Sei sempre in mezzo ai coglioni Vai, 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 fai come baglioni Sono qui Ci sei tu Sono su Ci sei tu Ora lì ci sei tu, ora giù ci sei tu, nella gioia ci sei tu, nel dolore ci sei tu, sopra il tetto ci sei tu, sul balcone Sei sempre in mezzo ai coglioni Sei sempre in mezzo Sei sempre in mezzo ai coglioni Vai via, fai come baglioni Quella sua moglie Se io spengo, se riaccendo, sono sveglio, sto dormendo Apro il frigo, sotto il letto, nell'armadio Sei sempre in mezzo ai coglioni Va che questa prodotta bene da un professionista è un bel pezzo da Sanremo È da Giovanni Sparti Quei belli cani che muoiono Madonna, oggi è una sensazione, mi brucia la gola da quanto puzie È una roba, te lo giuro È venuto il mal di gola Ti assicuro che non è una gag Sono molto fiero Ma no, ma devi imparare a rispettare i tuoi colleghi perché è brutto, te lo giuro Ma io pensavo di rispettarti non lavandomi, rispettando l'ambiente Un conto è ti puzza il culo, ma lo sai solo tu quando ti ravani le chiappe, no? Quella roba lì a me piace, no? Lo sappiamo Ho conosciuto molti ascoltatori nel mio tour dei libri dicendomi con la moglie Lui è come te, si scorreggia sulla mano e poi se l'annusa e ci siamo abbracciati Però sono robe che... Abbracciati però con una certa potenza No, a me piace mescolare le feci così, ci sta Questo odore proprio acre che hai è una roba... ti brucia la gola, gli occhi No, secondo me è la lunga, poi ti piace No, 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 no E tu sei un'arma chimica Comunque facciamo i complimenti Giuseppe Masia Bravo Vincitore Tanto molti scrivono, sono più belle le canzoni delle nuove proposte di quelle dei Big E sono pienamente d'accordo